Moja zbrodnia cuchnie aż pod niebo. Klątwa najpierwsza i najstarsza ciąży na bratobójcy. Modlić się nie mogę, choć pragnę tego całą siłą woli. Poczucie winy obezwładnia skruchę i niczym człowiek niezdecydowany, za co się najpierw wziąć stoję, bezradny, nic nie robię. Choćby na tej ręce więcej braterskiej krwi było niż ciała. Czyż nie ma w niebie deszczu dość, by śnieżną biel jej przywrócić? Czy nie po to łaska, aby grzechowi spojrzeć prosto w oczy? Zgrzeszyłem. Spoglądam w niebo. Lecz jak się modlić? Co mówić? Przebacz mi podłe morderstwo? To niemożliwe, skoro wciąż posiadam wszystkie owoce mojego morderstwa, koronę, władzę, pozycję królową. Zabić, łup, zgarnąć i wziąć rozgrzeszenie. No nie, czasem się zdarza na tym grzesznym świecie, że zbrodnia ugłaszcze prawo złotą ręką, a bywa i tak, że ją płaci ze swych łupów, ale nie tam, w niebie. Tam się nie wyłgasz. Widać jak na dłoni każdy postępek. Tam każdy z nas się musi przejrzeć w swych własnych grzechach i zeznawać przeciwko sobie, więc co? Spróbować skruchy, co wszystko może. Ale co zdziała, jeśli jej grzesznik jak ja w sercu nie ma? Okropność. Piersi czarna śmierć, a dusza oddech chce złapać i tonie. Zegnij się, harde kolano! Niechby to serce ze stali utkane zwiotczało niczym ścięgna noworodka. Może nie będzie tak źle. Słowa szybują. Myśl w prochu się grzebie.